Hariho arubamu ezanyebire. Hariho ei nkwijukaho ei naateire nkagyeta ensi egi, ndikworeka nti ensi egi ahu ehikire yaaba ari omurwaire haatsigaraho ekikufuruuta, ndikworeka ebintu ebyagyenda nibibaho kwonka ebigambo byakyo. Ebigambo byakyo nimbaasa kwijuka nk'ebigambo nka bina ahabw'okuba engyeri ei nkugyenda nindonda ebindi ebisya hati biri eby'enyima ku nkuba ntatungire arikungira ati nteerera eibaare eryo hati osanga ekyo kyayeba. Haza naryo nituza kuryetaaga, ijukaho ebigambo ebyo oriijukeho kakye obateeremu kakye ensi egyo. Abanyabuzaare ningira naareetsire mugantegye Ebyangye nimubimanya mwena nahati naatandika muganteho Abanyabuzaare nahati naareetsire mugantegye Ebyangye nimubimanya mwena nahati naatandika mugyeyo Ensi yaitu egi ahi yaahika mwana wangye gyenzire Karaba ari omurwaire taata hatsigaraho ekikufuruuta rugaba eri n'eihano. Oh, nakyo kikaba kiboneire. Mbwenu ku Nakigarukamu nakikwatira ekaraamu. Eh, nogaruka nokihandiika. Ninkiihayo nikikinura. Hati ku warugire aho mbwenu tokwijuka album ezarugire aho mpaka ahari Landlord? Niinyenda kukworeka omu rikodinga y'ebyeshongoro ebyo bikaba bitakuteererwa music nk'egi ei bakututeerera nk'egi eya landlord n'ebindi ebikuratsireho. Haa nkansitama n'akadongo kangye nk'oku ndi aha, Orikodinga. oriya ante akwata areeta microphone agitega ekidongo ataho eyangye Abanyabuzare nate nareetsire mukantegye Ebyangye nimubimanya mwena nahati natandika Gyeyo Ensi yaitu egi ahi yahika mwana wangye gyenzire Karaba ari omurwaire taata hatsigaraho ekikufuruuta rugaba eri n'eihano Oh, nakyo kikaba kiboneire. Mbwenu ku Nakigarukamu.